PNTL identifika ona sidadaun Indonézia ida ne'ebé alegadamente riska bandeira RDTL. Bandeira RDTL ne'ebé hetan riska ho emblema organizasaun arte marsiais ne'e virál iha média sosiál no hetan komentáriu oioin husi públiku, tanba bandeira RDTL hanesan símbolu nasionál. Relasiona ho situasaun ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste identifika tuir sidadaun ne'ebé iha vídeo ne'e, ikus mai identifika sidadaun ida husi Indonézia. Tanba ne'e, portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente João Belo dos Reis hateten, sei halo karta ida haruka ba parte seguransa Indonézia atu buka tuir halo prosesu. Ita buka tuir hela, tuir informasaun ne'ebé mak ita simu, ita husi ita-nia kontrolu, ita buka tuir, hanesan ohin ha'u dehan, tuir informasaun mak ita simu katak sidadaun ida ne'ebé mak ita hatene, nia hela estranjeiru. Mas ita buka tuir kontinua, ita sei mós halo karta balu ba ita-nia parseiru sira para bele fó entrega ba ita. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, sidadaun ne'ebé iha vídeo ne'e hela iha Sumatra, Indonézia. João Carlos, GMN.